Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah nafa'ana bihi wa bi ulumihi. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam amma ba'du. Fa inna asdaqal hadits kitabullah ta'ala. Maka sesungguhnya sepaling benar hadis, sepaling benar kabar kitabullah ta'ala, kitab Allah. Karena nang mahabarakan tu Allah. Allah mustahil jahil. Allah mustahil kada tahu. Allah mustahil tak salah. Jadi paling benar kabar itu kitab Allah. Rasulullah itu hadis tuh bujur juga karena Nabi itu kada pernah bertutur kecuali wahyu Tuhan. Adapun bila ada nang simpang siur daripada hadis itu karena rawi-rawinya aja, ada nang rawinya nang kada ingat lagi. Lalu hukum hadis itu jadi dhaif, jadi lemah, bahkan ada hadis itu palsu rawinya. Itu tergantung nama riwayatakannya tuh nah. Wa awsaqul ura kalimatut taqwa, paling kuat tali kalimat taqwa. La ilaha illallah tu nah. Tu ingkuti hajan itu. Kada cagaran paget, kada cagaran putus, karena itu cagaran membawa kita ke surganya Allah. Wa khairul milali millatu Ibrahim, dan paling baik agama adalah agama Nabi Ibrahim. Agama Rasulullah Pak, Islam Pak, Islam ni ya agama Nabi Ibrahim, karena Rasulullah disuruh untuk mengikuti Nabi Ibrahim. Tsumma auhayna ilaika anittabi' millata Ibrahim hanifa, di Quran. Kami wahyukan kepada engkau umpati millah Nabi Ibrahim. Wa khairus sunan sunnatu Muhammadin, dan sepaling baik jalan sunnatu Muhammad, jalannya Muhammad. Paling baik jalan adalah jalannya Nabi kita. Napa nang dikata sidin, napa nang digawi sidin, umpati. Itu akan mendatangkan cinta Allah Subhanahu wa taala. Wa asyraful hadits zikrullah, paling mulia bicara zikrullah, berzikir. Kalau kita anak bepandir, nang paling mulia berzikir. Wa ahsanul qasas hadzal Qur'anu, paling baik cerita ini Quran. Apa nang diceritakan dalam Quran itu semuaan kebenaran. Dan ada hikmah pelajaran. Wa khairul umur awazimuha, paling baik perkara awazimuha yang kokoh, yang paling baik perkara itu nang kokohnya, kokoh kuat berdasarkan dalilnya jelas. Wa syarrul umur muhdatsatuha, paling jahat perkara yang barunya, yang baru, yang bid'ah. Bid'ah di sini yang bid'ah nang bid'ah, nang baru tuh, nang baru tapi mengandung unsur kada baik. Kayak berkisan, itu kan bid'ah zaman Nabi kada ada unsurnya, unsur kada baik pulang. Mengandung unsur kada baik, kayak berminuman, bercampur binian lakian. Wa ahsanul hadyi hadjul anbiya, paling baik jalannya para nabi. Wa asyraful maut qatlu syuhada, paling mulia kematian qatlu syuhada, terbunuhnya orang-orang mati syahid. Wa a'mal ama adh-dhalalatu ba'dal huda, paling picak dari yang picak sesat sesudah dapat petunjuk. Sesudah dapat petunjuk sesat. Sudah diberi Allah Ta'ala iman, diberi Allah Ta'ala Islam, sesat.
Wa khairul ilmi ma nufi'a, paling baik ilmu ma nufi'a, sesuatu yang diambil manfaat. Wa khairul hadyi mattubi'a, sepaling baik jalan mattubi'a, sesuatu yang diikuti. Wa syarrul ama amal qalbi, paling jahat picaknya hati. Wal yadul ulya khairun minal yadi sufla, tangan di atas lebih baik dari tangan di bawah. Wa ma qalla wa kafa khairun mimma kathura wa alha, sesuatu yang sedikit wa kafa dan cukup, duit sedikit tapi cukup, khairun lebih baik mimma kathura dari sesuatu yang banyak, wa alha dan melalaikan. Duit sedikit tapi cukup untuk keperluan hidup, bukan untuk gaya hidup. Nah, duit harta tuh sedikit tapi wakafa cukup untuk keperluan hidup, bukan gaya hidup. Nah, itu lebih baik dari banyak dan melalaikan. Wa syarrul ma'dzirati hina yahdhurul maut, sepaling jahat kotoran hina yahdhurul maut, ketika hadir kematian. Ketika hadir kematian itu kita tabehira bertahan. Ketika mati itu lihat orang tabehira bertahan, paampihan. Karena tekanan roh ketika keluar nuna. Akhirnya tabehira. Banyak sedikitnya lagi. Jadi maka berbau benar banyak sedikitnya. Makanya bila orang pas dimandi itu dibasuhi orang tuh. Pas kita mati tuh pas dimandi orang. Tabahira bertaan. Artinya amun orang yang pemuasa itu katanya banyak tahinya. Amun nang orang makan terus makan sudah 3 kali sehari, mana-mana kah? Ke warung ini, ke warung itu. 5 kali ada 6 kali so makan sehari. Makin kita nang jarang pemuasan ini, kasihan nang tukang mandi. Ya sejahat-jahat kotoran tadi. Nah, keluar terus tahinya. Wa syarrun nadamati yaumal qiyamati, sejahat-jahat penyesalan hari kiamat. Ada kau lagi diperbaiki. Amun di dunia ini menyesal, bahwa aja memperbaiki, kita menyadari kesalahan kita. Wa minan nasi man la yati sholata illa dubura. Wa minan nasi, sebahagian manusia, man ada orang, la yati sholata, yang dia tidak mendatangi akan sembahyang, illa dubura, kecuali di luar waktu. Dubura itu di luar waktu. Sebagian manusia ada nang kada menggawi sembahyang kecuali dubura, di luar waktu. Zuhur tak ka asar, asar tak ka maghrib, maghrib tak ka isya. Wa minhum man la yadhkurullaha illa hujra, sebagian manusia man ada orang la yadhkurullaha, tidak berzikir akan Allah, illa hujra, kecuali hujra, kada ikhlas. Hujra itu artinya tarikan al-ikhlas, meninggalkan ikhlas. Kada ikhlas. Artinya semata-mata riya hajanya. Sanuno berzikir hendak minta nilai, sanuno berzikir hendak minta tangguh. Wa adzamul khataya al-lisanul kadzub, paling besar kesalahan lidah pendusta. Akibat lidah nih badan binasa. Kebanyakan kita celaka karena lidah kita, pemuntungan kita ini kada dijaga. Wa khairul ghina ghinan nafsi, sepaling baik kekayaan ghinan nafsi, kekayaan hati. Paling baik sugih hati, sugih jiwa. Wa khairuz zadi at-taqwa, sepaling baik bekal adalah takwa. Wa ra'sul hikmati makhafatullah,
puncak hikmah itu puncak ilmu nang bermanfaat. Puncak hikmah ya hikmah itu ilmu nang bermanfaat. Makhafatullah, takut lawan Allah. Ikam biar nang sekolah kamana aja. Amanah aja ikam sampai ke luar negeri ke sekolah. Bila ikam kada takut lawan Allah, ikam kada dapat ilmu nang bermanfaat ngarannya. Karena kita mengaji ini sekira kita alim. Alim itu apa? Innama yakhsyallah min ibadihil ulama. Takut lawan Allah tuh hamba-hambanya nang alim. Kita mengaji ini sekira kita kenal lawan Allah, lalu kita takutan. Keduanya melanggar hukum Tuhan. Biar ikam mengaji ke manakah? Biar ikam betital apakah? Tapi bila tak ada takutan dengan Allah Ta'ala, kada dapat ilmu nang bermanfaat itu. Wa khairu ma wukira fil qulub al yakin, paling baik sesuatu wukira nang ditanamkan fil qulub di hati, sepaling baik sesuatu nang ditanamkan di dalam hati al yakinu yakin. Bila kita diberi Tuhan yakin sudah kita dapat sesuatu nang tertanam di hati nang paling baik, sesuatu nang paling baik tertanam di hati. Ya keyakinan itu. Wal irtiyabu bermula keraguan-raguan minal kufri termasuk kekafiran. Artinya keraguan-raguan itu bisa membawa kepada kekafiran. Apalagi ragu-ragu tentang Allah. Allah Ta'ala tuh bujur ke Tuhan. Nah ragu-ragu itu kafir tuh. Wan niyahatu menjerit ketika kena musibah. Kuciak min amalil jahiliyati dari perbuatan jahiliyah. Ketika kena musibah kuciak menjerit-jerit itu termasuk amalan orang-orang bodoh, amalan jahiliyah. Wal ghululu min jusa jahannama, wal ghululu min jusa jahannama. Bermula ghulul min jusa jahannama dari bebatuan neraka. Arti ghulul itu apa? Khianat. Wal ghulul bermula ghulul itu al khiyanatul khafiyah. Pengkhianatan tersembunyi. Secara sembunyi-sembunyi dia mengkhianati orang yang percaya lawan dirinya. Orang mempercayakan sesuatu lawan dirinya. Khianatnya. Khianat. Disalahgunakannya kepercayaan orang. Nah, itu termasuk min jusa jahannam. Bara api. Cakai sawo itu bebatuan jahanam. Maka batu jahanam itu apa? Bara api. Bara api jahanam. Batu jahanam itu ada nang batu nang dingin, bang, batu nang panas membara. Wal kanzu kayyun minan nar, bermula harta yang tidak dizakati. Wal kanzu bermula harta yang tidak dizakati. Kanzu itu kayyun minan nar, setrika dari neraka. Setrika itu gugusukan dari api neraka. Makin banyak hartanya nang kada dizakati, makin ganal gusukannya. Makin ganal gusukannya. Wal kanzu harta yang disimpan, harta nang kada dizakati, itu kayyun minan nar, setrika dari api neraka. Wasyi'ru bermula nyanyian-nyanyian nang selain memuji Allah, memuji Rasulullah, apalagi nyanyian-nyanyian nang mengandung unsur syahwat, nyanyian-nyanyian nang mengandung unsur syahwat. Banyak kali kalau nyanyian-nyanyian mengwahin nenek
Cinta Satu Malam, jala. Napa kan lagu-lagu ini nang pada pintar lo lalu. Itu dari apa itu? Min mazamiri iblisa, dari seruling iblis. Jadi nyanyian-nyanyian yang mengandung syahwat itu nyanyian iblis suaran itu. Itu seruling iblis sedang ditiupkan, sedang dimainkan. Wal khamru jima'ul ismi, khamar itu kumpulannya dosa. Kalau orang tuh sudah mabuk, macam-macam digawinya terenan. Macam-macam digawinya. Wan nisa hubalatu syaitan, bini-bini itu perangkap syaitan. Nah, bini-bini itu perangkap syaitan. Jarang lumbus bilang dapatnya tarus. Karena itu bibiniannya dijaga diri, sekira seorang jangan jadi perangkap syaitan. Nabi sudah madahi binian itu perangkap syaitan. Amun seorang juga menampakkan aurat, menampakkan diri, berarti seorang maha kuni, jadi perangkap syaitan untuk menjebak kaum lelakian. Matinya beberapa kali kalau bun habaib nang datang ke sini nih nang binian nang bini nang umpat nang benah cadar lilip, muka aja li, mata aja kelihatan. Kalau di Hadramaut tuh binian tuh pakaian hirang tuh Pak. Kadang-kadang kenal nang baju ini baju itu. Kadang-kadang Bang memang sudah anunya lah. Cuma paling tidak ditahan-tahan, jangan terlalu diumbar syahwat. Hendak pakaian harat, hendak baju harat, hendak make up harat. Kalau salah niat, bila minta tangguh, minta lihat orang, apalagi amun laki misalnya sederhana aja pandangan, seorang berharat misalnya, berarti hendak minta lihat orang, berarti seorang sudah maha kuni jadi perangkap syaitan untuk menjebak orang dalam dosa. Wasyabab syu'batun minal junun. Wasyabab syu'batun minal junun. Dan masa muda itu syu'bah, satu cabang minal junun, dari kegilaan. Apa maksudnya? Jiwa muda ini kadang-kadang bila kada ilmunya, bila kada menuntut ilmu, jiwa muda ini membuat kita itu hilang akal. Itu artinya pindik berpikir, handap berpikir, tampulu anom aja. Kayak ikam, anom kalau masih syabab ngarannya. Ketika jiwa muda ikam timbul hendak berjalanan, ada tahuai, katahu melanggar peraturan, set keluar tengah malam. Ketika jiwa muda ini bergelora, ada akal ini kada panjang lagi berpikir. Ini syu'bah, satu cabang dari kegilaan. Karena ngaran gila ini kada kau berpikir ngarannya. Orang gila adalah berpikir. Jadi jiwa muda ini satu cabang daripada kegilaan. Artinya handap berpikir tuh handap. Kecuali hanya nang inya pak amal, pak ibadat.
Amun kada diiringi lawan penuntut ilmu, handap berpikir. Ketika hasrat lawan bebinian timbul hasrat hendak lawan lain jenis kan, ya kalau memang itu kalau normal bang lalakian tuh mahandaki binian mahandaki lakian tuh normal. Nah, cuma ilmu tuh aja lagi nang ilmu nang bermanfaat takutan Allah Ta'ala. Oh ini melanggar peraturan ada warni laluinya ada nih kada nyata-nyata hukum Tuhan kada membulihakan, hukum pesantren kada membulihakan, tetap dilanggarnya, berarti nandakan pindik akal. Di saat itu tuh, di saat itu, ya nang ujar Nabi medahe, jiwa muda itu wasyabab, jiwa muda itu syu'bah, satu cabang minal junun daripada gila. Maksudnya apa? Pindik akal, handap berpikir. Sudah tahu pada melanggar peraturan Allah, melanggar peraturan pesantren, tetap besilpi aja. Maulah tuh anulan itu, pintarlah itu, besilpi akhirnya tebukaran sampai buhan guru melihat pada di sourcing lagi. Bujur kada ujar Nabi? Bujur kada? Wa syarrul makasib, sepaling jahat usaha kasbur riba. Usaha riba. Wa syarrul ma'kal malul yatim. Jadi riba itu paling jahat usaha orang tuh mencari duit, saya kira berduit dengan cara riba, menghutangkan non diurang 1 juta bayar 1.500.000. So paling jahat usaha. Paling jahat usaha itu. Wa syarrul ma'kal malul yatim. Paling jahat makanan malul yatim, harta yatim. Innal ladzina yakuluna amwalal yatama zulman innama yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Orang-orang yang makan harta anak yatim secara zalim, hanya saja mereka itu memakan dari perut mereka itu, memakan dalam perut mereka itu nara, api. Jadi orang yang makan harta yatim itu makan api. Memakan secara zalim. Kamu yang memakan memang berhak, kayaknya menggaduh yatim. Kan ada upah, kalau bolehnya mah ambil upah daripada harta yatim itu. Was-sa'idu man wu'iza bi ghairih. Orang yang beruntung tuh man wu'iza, seseorang yang diambil, man wu'iza, seseorang wu'iza yang dinasihati bi ghairih, dengan selain dia. Artinya beruntung orang tuh inya dari melihat kejadian orang tuh, nah inya mengambil pelajaran di situ, mengambil nasihat. Kadetaka inya melihat kawan disursing gara-gara berpacaran, berpikirnya kayak itu juga aku, bila aku berpacaran aku ana disursing orang. Nah itu pintar ngarannya, orang beruntung. Lalu inya kadawani melanggar. Ini perlu kutakan ini karena ada beberapa kasus ini di Sandriah juga. Sabar satu umat lagi. So berapa tahun nih sini
6 tahun sekolah sini sudah kelas berapa? Satu mata lagi kada betah kada payu ikam. Ikam bila tamat sini bila saut kada payu juga padahal dia kok enak memberi amalan. Anak bini berpaikong. Wah, Ipol senyum Ipol. Ih. Anak berapa ngerang Pol? Hah? Anak 4 ka Pol? Wasyaqiyu bermula orang sebenar-benar celaka. Man syaqiya orang nang celaka fi batni ummih pada perut ibunya. Dalam parut mamanya sudah takdirakan celaka. Dalam parut kuitan kan kayak kita ini sudah ditakdirakan, sudah ada gurisannya dalam parut kuitan. Nah, ikam ini, ikam ahli surga, ikam ahli neraka. Ada tulisannya sudah julung orang. Akun kada ya. Bila kita mahakuni, ya kita keluar hidup tuh. Nah, begitu keluar, lihat ya tangan kakanakan tuh begenggam berataan tuh. Memang genggam catatan takdir nang ditulis. Nah, kon lah ya julung malaikat ke tangan, kacakai lagi. Nah, pas keluar tuh begenggam tangan. Nang digenggam tuh apa? Catatan takdir. Buku takdir nang mulai lahir sampainya mati. Wa innama yasiru ahadukum ila mawdhi arba'i adru'in. Wa innama dan hanya saja yasiru ahadukum jadilah seseorang kalian ila mawdhi'i kepada tempat arba'i adru'in 4 hasta. Ya kuburan. Wal amru bi akhirih perkara di akhirnya. Jangan merasa kita orang baik. Kita kada tahu akhir perkara kita nih, akhir kehidupan kita ini kayak apa. Kita kada tahu. Wa milakul amali bermula tiang amal itu khawatimuhu kesudahannya itu nang iyaannya. Tiang amal tuh kesudahannya kayak apa? Bila kesudahannya baik, ya sudah. Bila kesudahannya buruk, hancur semuaan. Ibarat tihang tuh patah tihangnya tuh. Runtuhan berataan. Tihang patah, runtuh. Nah kayak itu juga akhir kehidupan kita nih. Bila akhir kehidupan kita tuh beriman, husnul khatimah, nyaman kita. Ibarat bangunan tuh kokoh. Matinya dicabut iman, matinya husnul khatimah. Ibarat bangunan tuh tihangnya runtuh. Runtuh, bila runtuh tihang, runtuh berataan. Wa syarrur rawayal kadzib. Dan sepaling jahat sepaling jahat yang bercerita. Rawaya itu jamak daripada rawi, artinya sepaling jahat nang meriwayatkan, sepaling jahat nang bercerita, sepaling jahat nang tukang kutip pamandiran orang. Sepaling jahat nang bercerita rawayal kadzib, tukang cerita, tukang kisah nang pendusta. Napa-napa nang kisah dusta dikisahkan juga ke orang. Napa-napa nang cerita bohong dikisahkannya ke orang. Wa kullu ma huwa atin qaribun. Nah ini bagus dikatakan. Wa kullu ma huwa atin qaribun. Tiap-tiap sesuatu nang datang qaribun, dekat hukumnya. Tiap sesuatu nang akan datang itu dekat, nang kayak kematian. Kematian itu pasti datang, parak nih tuh lawan kita.
Wa kullu ma huwa atin, tiap-tiap sesuatu yang akan datang, qaribun, dekat, parak. Wa sababul mu'min fusuq, mencaci maki orang beriman itu kefasikan. Nang tukang caci maki itu fasik di sisi Tuhan. Wa qitalul mu'min kufrun, membunuh orang memerangi orang beriman. Wa qitalul mu'min, memerangi orang beriman itu kufrun, kekafiran. Nang diperangi orang beriman berarti kafir orang memerangi itu. Selama nang diperangi itu kada berhak untuk diperangi, kada berhak untuk diperangi, maka nang memerangi itu kafir. Tapi amun berhak diperangi karena asal orang ini beriman, lalu beriman naik, lalu si orang beriman nang ini jadi pemberontak, nah kita perangi, kita ada kafir memerangi. Makanya tentara Indonesia kan memerangi gerakan Aceh Merdeka Bahari. Kan orang Aceh itu kan orang Islam tuh. Lalu artinya hendak mendirikan negara Aceh, berperang melawan tentara Indonesia. Perang melawan tentara Indonesia, gerakan Aceh Merdeka ngarannya. Perang melawan Indonesia. Tentara-tentara Indonesia nang memerangi bubuhan Aceh nang orang-orang nang Islam juga ada kafir. Karena ketika mereka itu jadi pemberontak sudah sah untuk diperangi. Wa aklu lahmihi min ma'siyatillah, dan wa aklu lahmihi, memakan daging orang beriman, min maksiatillah, termasuk maksiat kepada Allah. Memakan daging orang beriman itu maksudnya apa? Menggibah, menguyak, menyebut-nyebut kejelikannya. Itu sama memakan dagingnya hidup-hidup. Itu maksiat yang genal itu. Wa hurmatu malihi ka hurmati damihi, kehormatan hartanya seperti kehormatan darahnya. Sebagaimana darahnya kada boleh ditumpahkan, hartanya pun kada boleh dirampas. Wa may yata'alla 'ala Allah yakdzibhu, siapa bersumpah-sumpah atas Allah, bersumpah-sumpah untuk bersumpah-sumpah atas Allah, bersumpah-sumpah atas Allah untuk memburukakan seseorang. Demi Allah nyatu pasik, demi Allah nyatu cegaran ke neraka. Yakdzibhu, Allah dustakan. Jangan membuat nama Allah, jangan membuat nama Allah ketika kita hendak menjelikakan seseorang. Wa may yaghfirillahu lahu, siapa mengampuni kesalahan orang, yaghfirillahu lahu, Allah ampuni bagi dia. Wa may ya'fullahu anhu, siapa memaafi kesalahan orang, Allah maafi dia. Wa may yakdzibil ghaidza, siapa menahan kemarahan, padanya itu kawa melampiaskan, ditahannya kemarahannya, ya'jurhullah, memberi pahala akan dia Allah, diberi pahala oleh Allah. Wa may yasbir 'alal raziyati yu'awwidhullah, wa may yasbir, barang siapa sabar, 'alal raziyati, atas musibah, yu'awwidhullah, menggantiakan akan dia oleh Allah. Siapa sabar atas karena musibah, digantiakan Tuhan yang lebih baik. Ikam hendak lawan seseorang bini-bini, tapi karena ikam nih pesantren, lalu jadi ikam kita sementara dengan kita break dahulu. Artinya ikam mahada tamat saja, lalu tinggalkan biniannya kawin. Nah, sabar ikam, sabar. Allah ganti akan lebih baik daripada nang itu.
Ini dalilnya nih nah. Matinya tidak usah berhubungan. Wa may yattabi sum'ata yusmi'illahu bih. Wa may yattabi sum'ata yusmi'illahu bih atau yusammi'illahu bih. Siapa mengikuti sum'ah, siapa mengikuti akan sum'ah, yusammi'illahu bih, Allah menyiksa Allah dengan itu orang. Menyiksa artinya itu tuh pahamannya. Sum'ah itu apa? Sum'ah itu apa? Mengisahkan amal, memperdengarkan amal lawan orang. Ya mengisahkan itu sum'ah. Lain ria lain. Mun ria itu pamer amal, durungan beramal. Aku misalnya kuliah baca Quran, coba karena ada ikam, lalu aku baca Quran. Itu ria nih, durungan beramal tuh nah karena makhluk, itu ria. Kalau sum'ah nih nang bahari kala dikisahkannya. Pada waktu bahari itu ikhlasnya, tapi nya bagi sekisah. Atau malam tadi aku tahajud misalnya, kadang tahunya ikhlas bener aku malam tadi tahajud. Misalnya aku tahajud nih, ikhlas bener aku, karena aku siapa melihat. Tapi siangnya aku berkisah. Malam tadi aku tahajud, baca Quran, bajikir pulang. Kada ada tupang dia aku amal nih kurang. Nah, itu sum'ah nih tuh, mengisahkan amal. Allah siksa. Inya dengan sebab sum'ahnya nih tuh. Wa may yasbir yudha'ifillahu lahu, siapa bersabar daripada mengisahkan amal. Yudha'ifillahu, melipat gandakan Allah bagi dia. Untungnya hendak benar berkisah. Kau maritinya berlipat ganda pahalanya tuh. Wa may ya'sillah yu'adzibullah, siapa maksiat akan Allah azab dia. Jelas bila maksiat Allah azab. Wa may ya'sillah, siapa maksiat akan Allah yu'adzibullah, ma'adzab akan dia oleh Allah. Allahumma ghfirli, ya Allah ampuni ulun jenabi. Wali ummati, bagi umat ulun. Nabi kayak pas sayangnya lawan kita. Allahumma ghfirli, ya Allah ampuni bagiku. Wali ummati, dan bagi umatku. Allahumma ghfirli wali ummati. Allahumma ghfirli wali ummati. Ya Allah ampuni bagiku dan bagi umatku. Ampuni bagiku dan bagi umatku. Astaghfirullah li walakum. Minta ampun aku akan Allah bagiku dan bagi kalian. Panjang hadisnya lah. Kemudian amma ba'du, wallahu a'lam.